Oke, selamat hari semua kawan. Apa kabar semua itu? Ini mendung-mendung soal sebelah petang nih. Biar mendung asal ada dapat trip lah. Jadi jangan sampai hujan belum ada trip. Oke lah, boleh lah. Mau petang-petang tuh nih. Hari ini boleh lah. Boleh lah untuk bekalan satu hari ini. Ya. Ada mana semua kawan-kawan? Suara pakar Rizky. Paling-paling nggak, tahu kan toko putih itu kurang-kurang yang awal-awal. Yang berada di pusat kok ya. di sini Sama nongol. Mana-mana project mesti ada ini kan yang depan-depan. Dia komplek. Dia tenggelam, habislah.